l'argument. En effet, Alcidon, amoureux de Clarisse, veuve d'Alexandre, et maîtresse de Philiste, son ami particulier, de peur qu'il ne s'en aperçût, feint d'aimer sa sœur Doris, qui ne s'abusant point par ses caresses, consent au mariage de Florange que sa mère lui propose. Ce faux ami, sous un prétexte de se venger de l'affront que lui faisait ce mariage, fait consentir Célidan à enlever Clarisse en sa faveur et l'amènent ensemble à un château de Célidan. Phyllis, abusé de faux ressentiments de son ami, fait rompre le mariage de Florange. Sur quoi Célidan conjure Alcidon de reprendre Doris et rendre Clarisse à son amant. Ne l'y pouvant résoudre, il soupçonne quelques fourberies de sa part et fait si bien qu'il tire les vers du nez à la nourrice de Clarisse, qui avait toujours eu une intelligence avec Alcidon, et lui avait même facilité l'enlèvement de sa maîtresse, ce qui le porte à quitter le parti de ce perfide, de sorte que, ramenant Clarisse à Philiste, il obtient de lui en récompense sa sœur Doris. Merci Muriel. Alors Vincent, on peut commencer pour cette comédie d'action sentimentale. Place à la troupe. Ô lecteur, si tu n'es homme à te contenter de la naïveté du style ou de la subtilité de l'intrigue, je ne t'invite point à la lecture de cette pièce. Son ornement n'est pas dans l'éclat des vers. C'est une belle chose que de les faire puissants et majestueux. Cette pompe ravit d'ordinaire les esprits, ou pour le moins les éblouit. La comédie n'est qu'un portrait de nos actions et de nos discours, et la perfection des portraits consiste en la ressemblance. Ici donc, tu ne trouveras en beaucoup d'endroits qu'une prose rimée, peu de scènes toutefois, sans quelques raisonnements assez véritables, et partout une conduite assez industrieuse. Tu reconnaîtras 3 sortes d'amour, aussi extraordinaires au théâtre qu'ordinaires dans le monde. Celle de Philiste et Clarisse, d'Alcidon et Doris, et celle de la même Doris avec Florange, qui ne paraît point. Le plus beau de leur entretien est en équivoque et en proposition, dont il te laisse les conséquences à tirer. Si tu en pénètres bien le sens, l'artifice ne t'en déplaira point. Quelques jours, je m'expliquerai davantage sur ces matières. Mais il faudrait attendre l'occasion d'un plus grand volume. Cette préface n'a déjà que trop duré pour une comédie. Chut. Bon, concentrez-vous, parce que l'histoire est déjà assez alambiquée comme ça, il faudrait pas que vous perdiez le fil. Alcidon croche sur Clarisse, qui n'est autre que la meuf de son meilleur ami Philiste. Ça va? Pour cacher ses sentiments, Alcidon feint d'aimer Doris, la sœur de Philiste. Oui, ça part déjà mal. Chrysanthe, mère de Doris et Philiste, force sa fille à épouser Florange, un mec de la cour, on s'en fout, on le voit pas. Sous prétexte de cet affront, Alcidon va kidnapper Clarisse avec l'aide de son ami Célidan et de la nourrice, une vieille folle manipulatrice. Le valeureux Célidan a compris la supercherie. Il tire les vers du nez de la nourrice et quoi? Il va tout raconter à Philiste. Suivez un peu. Abruti. Bref, tout est bien qui finit bien, bla bla bla. Des questions? Je cherche à médire sur la terre et dans les cieux. Je soumets à ma satire les plus grands des dieux. Il n'est dans l'univers que l'amour qui m'étonne. Il est le seul que j'épargne aujourd'hui. Il n'appartient qu'à lui de n'épargner personne. Folâtrons, divertissons-nous, raillons, nous ne saurions mieux faire. La raillerie est nécessaire dans les jeux les plus doux. Sans la douceur que l'on goûte à médire, on trouve peu de plaisir sans ennui. Rien n'est si plaisant que de rire. Quand on rit, on dépend d'autrui. Plaisantons, ne pardonnons rien. Rions, rien n'est plus à la mode. On court péril d'être incommode en disant trop de bien. Sans la douceur que l'on goûte à médire, on trouve peu de plaisir sans ennui. Rien n'est si plaisant que de rire. Quand on
Pour la veuve de Monsieur Corneille aux dames! Le soleil est levé. Retirez-vous, étoile! Remarquez son éclat à travers de ses voiles. Petit feu de la nuit qui luisait en ces lieux, souffrait le même affront que les autres cieux. Orgueilleuse beauté que tout le monde estime, qui prenait un pouvoir qui n'est pas légitime. Clarisse vient au jour, votre lustre s'éteint. Il faut céder la place à celui de son teint et voir dedans ses vers une double merveille, la beauté de la veuve et l'esprit de Corneille de Scuderie. Monsieur Corneille. Épigramme. Pour sa veuve. Cette belle Clarisse, à qui l'emporte en vie? De 1000 adorateurs mérite et poursuivi. Toi que le Parnasse idolâtre et dont le verre doux et coulant, Ses autres belles sœurs le sont également. Peut-elle être ta veuve et que tu sois en vie? Clarisse, quoique veuve, a surmonté l'envie. ne font point voir sur le théâtre les effets d'un bras violent. L'effet de tout le monde, en partie seulement. Si jamais un auteur a vécu par son livre, Esprit de qui les rares veilles, tous les ans font voir des merveilles. en dépit de l'envie, elle ne te fera vivre. Au-dessus de l'humain pouvoir, reçois ces vers dont Villeneuve, ravi des beautés de ta veuve, fait hommage à ton savoir. Elle sera ta veuve et tu ne mourras point. Douville. À Monsieur Corneille sur sa veuve. Sixin. On vante les exploits de ces mains valeureuses qui font dans les combats des veuves malheureuses. Mais j'estime pour moi qu'il t'est plus glorieux d'avoir fait en nos cours une veuve sans larmes, et que l'on ne saurait, sans être injurieux, donner moins de lauriers à tes vers qu'à leurs armes. De canon. Vit-on jamais amant de pareille imprudence faire avec son rival entière confidence? Simple, apprends que ta sœur n'aura jamais de quoi avertir sous ses lois des gens faits comme moi. Chalcidon feint pour elle et brûle pour Clarisse. Ton agente est à moi. N'est-il pas vrai, nourrice? La belle Quistillon, quoi? Que Phyllis, Eh bien? c'est en toi qu'il espère. Oui, mais il ne tient rien. Tu lui promets pourtant. C'est par où je l'amuse, jusqu'à ce que les faits lui découvrent ma ruse. Je viens de le quitter. Eh bien, que t'a-t-il dit? Que tu veux pour lui employer tout ton crédit et que, rendant toujours quelques petits services, il s'est fait une entrée en l'âme de Clarisse. Moindre qu'il ne présume. Et toi? Je l'ai poussé à s'enhardir un peu plus que par le passé et découvrir son mal à celle qui le cause. Pourquoi? Pour deux raisons. L'une, qu'il me propose ce qu'il a dans le cœur beaucoup plus librement. L'autre, que ta maîtresse, après ce compliment, le chassera peut-être ainsi qu'un téméraire. Ne l'enhardis pas tant, j'aurais peur au contraire que malgré tes raisons, quelque mal ne t'en prie, car enfin ce rival est bien dans son esprit. Mais non pas tellement qu'avant que le mois passe, notre adresse sous main ne le mette en disgrâce. Et alors? Je te réponds de ce que tu chéris. Cependant, continue à caresser Doris, que son frère, ébloui par cette accorte feinte, de ce que nous brassons n'est ni soupçon ni crainte. Avant nous y raconter l'amour de Céladon, n'eut jamais rien d'égal à celui d'Alcidon. Tu rirais trop de voir comme je la cajole. Et la dupe qu'elle est croit tout sur ta parole? Cette jeune étourdie est si folle de moi qu'elle prend chaque mot pour article de foi. Et son frère, typé du phare de mon langage, il croit que je soupire après son mariage, pensant bien m'obliger, m'en parle tous les jours. Mais quand il en vient là, je sais bien mes détours. Tantôt, vu l'amitié qui tous deux nous assemble, j'attendrai son hymen pour être heureux ensemble. Tantôt, il faut du temps pour le consentement d'un oncle dont j'espère un haut avancement. Tantôt, je sais trouver quelque autre bagatelle. Séparons-nous, de peur qu'il entre en cervelle s'il avait découvert un si long entretien. Joue aussi bien ton jeu que je jouerai le mien! Maurice! Ce n'est pas ainsi qu'on se sépare. Monsieur, vous me jugez d'un naturel avare? Tu veilleras pour moi d'un soin plus diligent. Ce sera donc pour vous plus que pour votre argent. Philiste! En ses amours, as dû craindre un rival. Puisque ta veuve
est la copie de ce charmant original à qui ta plume l'a dédié. Ton bel art nous peint l'une, adorable à la cour. La nature a fait l'autre, un miracle d'amour. Je sais bien que l'on vous figure l'art moins parfait que la nature. Mais laissant ces raisons à part, je ne sais qui l'emporte, ou la nature, ou l'art. Ta veuve, toutefois, par sa douceur extrême, c'est si bien celui de charmer qu'à la voix, on l'a peu nommée un original elle-même. Et toutes deux, des ravissants accords, d'un bel esprit et d'un beau corps. La vraie. Tu me veux détourner d'une seconde flamme dont je ne pensais pas qu'autre que toi me blâme. Être veuve, à mon âge, et toujours soupirer la perte d'un mari que je peux réparer. Refuser d'un amant ce doux nom de maîtresse, n'avoir que des mépris pour les vœux qu'il m'adresse, le voir toujours languir dessous ma dure loi. Cette vertu nourrice est trop haute pour moi. Madame, mon avis au vôtre ne résiste qu'en tant que votre ardeur se porte vers Philiste. Aimez quelqu'un, mais comme à l'autre fois, qu'un lieu digne de vous arrête votre choix. Brise là ce discours dont mon amour s'irrite. Philiste n'en voit point qui me passe en mérite. Je ne remarque en lui rien que de fort commun, sinon qu'il est un peu plus qu'un autre importun. Que ton aveuglement en ce point est extrême, et que tu connais mal et Philiste et moi-même si tu crois que l'excès de sa civilité passe jamais chez moi pour importunité. Ce cajoleur rusé, qui toujours vous assiège, a tant fait qu'à la fin vous tombez dans son piège. Ce cavalier parfait, de qui je tiens le cœur, a tant fait que du mien il s'est rendu vainqueur. Il aime votre bien, et non votre personne. Son vertueux amour l'un et l'autre lui donne. Ce m'est trop d'heures encore dans le peu que je vaux, qu'un peu de bien que j'ai supplé à mes défauts. La mémoire d'Alcandre et le rang qu'il vous laisse voudrait un successeur de plus haute noblesse. Il précéda Philiste en vaine dignité, et Philiste le passe en rare qualité. Il est né gentilhomme, et s'avertirait par tous ce dont la fortune envers lui fut avare. Elle et moi, nous avons trop de quoi l'agrandir. Hélas, si vous pouviez un peu vous refroidir pour le considérer avec indifférence, la raison ferait voir à vos yeux insensés que Philiste n'est pas tout ce que vous pensez. Madame, croyez-moi, j'ai vieilli dans le monde, j'ai de l'expérience et c'est là où je me fonde. Éloignez s'il vous plaît quelque temps ce charmeur. Faites en son absence essai d'une autre humeur. Désintéressé, comparaison à un autre. Et là, vous trouverez qu'un autre le vaut bien. Exercer contre moi de si noirs artifices, donner à mon amour de si cruels supplices, trahir tous mes désirs, éteindre un feu si beau, qu'on m'enferme plutôt toute vive au tombeau. Va quérir mon amant, dussé-je la première lui faire de mon cœur une ouverture entière. Je ne permettrai pas qu'il sorte d'avec moi, sans avoir l'un à l'autre engagé notre foi. Ne précipitez point ce que le temps ménage, vous pourrez à loisir éprouver son courage. Ne m'importune plus de tes conseils maudits, et sans me répliquer, fais ce que je te dis. À Monsieur Corneille, en faveur de sa veuve. Corneille, que ton chant est doux, que ta plume a trouvé de gloire. Il n'est plus d'esprit parmi nous, dont tu n'emportes la victoire. Ce que tu feins a tant d'attrait, que les ouvrages les plus parfaits n'ont rien d'égal à son mérite. Et la veuve que tu fais voir, plus ravissante que Mélite, montre l'excès de ton savoir. Burnel.
Tu me veux détourner d'une seconde flamme, dont je ne pense pas qu'autre que toi me blâme. Être veuve à mon âge et toujours soupirer la perte d'un mari que je peux réparer. Refuser d'un amant ce doux nom de maîtresse, n'avoir que des mépris pour les vœux qu'il m'adresse. Cette vertu, nourrice, est trop haute pour moi. Madame, mon avis au vôtre ne résiste. Qu'en tant que votre ardeur se porte vers Philiste, aimez quelqu'un, mais comme à l'autre fois qu'un lieu digne de vous arrête votre choix. Brise là ce discours de mon amour s'irrite. Philiste n'envoie point qu'il le passe au mérite. Je ne remarque en lui rien que de fort commun, sinon qu'il est un peu plus qu'un autre important. Que ton aveuglement ce point est extrême, et que tu connais mal les Philistes et moi-même. Si tu crois que l'excès de sa civilité passe jamais chez moi pour importunité. Ce cajoleur rusé qui toujours vous assiège a tant fait qu'à la fin vous tombez dans son piège. Ce cavalier parfait de qui je tiens le cœur a tant fait que Dieu mien il s'est rendu vainqueur. Il aime votre bien et non votre personne. Son vertueux amour l'un et l'autre lui donne. Ce maître d'or encore dans le peu que je vaux, qu'un peu de bien que j'ai supplé à mes défauts. La mémoire d'Alcandre et le rang qu'il vous laisse voudrait un successeur de plus haute noblesse. Il précéda Philiste en vaine dignité, et Philiste le passe en rare qualité. Il est né gentilhomme et sa vertu répare tout ce dont la fortune envers lui fut avare. Elle et moi, nous avons trop de quoi l'agrandir. Hélas, si vous pouviez un peu vous refroidir, pour le considérer avec indifférence, sans prendre pour mérite une fausse apparence. La raison ferait voir à vos yeux insensés que Philiste n'est pas tout ce que vous pensez. Madame, croyez-moi, j'ai vieilli dans le monde, j'ai de l'expérience et c'est où je me fonde. Éloignez, s'il vous plaît, quelque temps ce charmeur. Faites-en son absence et c'est d'une autre mœur. Pratiquez-en quelque autre et désintéressé. Comparez-lui l'objet dont vous êtes blessé, comparez-en l'esprit, la façon, l'entretien. Et lors, vous trouverez qu'un autre le vaut bien. Exercer contre moi de si noirs artifices, trahir tous mes désirs, éteindre un feu si beau, comment faire mon plutôt tout qui vaut en beau. Vaquerer mon amour du sage la première, lui faire de mon cœur une ouverture entière. Je ne permettrai pas qu'il sorte d'avec moi, sans avoir l'un à l'autre engagé notre foi. Ne précipitez point ce que le temps ménage. Vous pourrez à loisir éprouver son courage. Ne m'importune plus de tes conseils maudits, et sans me répliquer, fais ce que je te dis. Attention Corneille. Clarisse est sans doute si belle que Philiste n'a le pouvoir de goûter le bien de la voir. Sans devenir amoureux d'elle, ses discours me font estimer qu'on a plus de raison, qu'on a plus de gloire pour l'aimer que de raison de s'en défendre. Marcel. Nous étions attendus, on secondait nos coups. La nourrice se parut en même temps que nous, et se pâma soudain, avec tant de justesse que cette pâmoison nous livra sa maîtresse, qui lui pourrait un peu tirer les vers du nez que nous verrions demain des gens bien étonnés. C'est la nourrice qu'elle vient à propos. Rendez-moi Clarisse. Il la faut aborder. Vous me donnez la mort. Qu'est-ce qu'as-tu, nourrice, à t'affliger si fort? Quel funeste accident, quelle perte arrivée! Oh perfide, c'est donc toi qui me l'as enlevé. En quel lieu la tiens-tu? Dis-moi, qu'en as-tu fait? Ta douleur sans raison m'impute ce forfait, car enfin je t'entends, tu cherches ta maîtresse. Oui, je te la demande. À me doubler traîtresse. Je ne trempais jamais en cet enlèvement, mais je t'en dirai bien l'heureux événement. Il ne faut plus avoir un visage si triste, elle est en bonne main. De qui? De son Philiste. Oh, le cœur me le disait, que ce rusé flatteur devait être du coup le véritable auteur. Je ne dis pas cela, nourrice, du contraire. Sa rencontre à Clarisse était fort nécessaire. Quoi, l'a-t-il délivré? Oui, Mon Dieu. sa valeur ôte ensemble la vie et Clarisse au voleur. Vous ne parlez que d'un. L'autre ayant pris la fuite, Philiste a négligé d'en faire la poursuite. Leur carrosse roulant, comme est-il advenu? Tu m'en veux informer en vain par le menu. Peut-être un mauvais pas, une branche, une pierre fit verser leur carrosse et les jeta par terre. Et Philiste eut tant d'heures que de les rencontrer, comme eux et ta maîtresse étaient près d'y rentrer. Cette heureuse nouvelle a mon âme ravie. Mais le nom de celui qui l'a privé de vie? C'est... Je l'aurais nommé 1000 fois en un jour. Que ma mémoire ici me fait un mauvais tour.
C'est un des bons amis que Philiste eut au monde. Rêve un peu comme moi, Nourrice, et me seconde. Donne-moi quelque adresse. Il se termine en don. C'est... J'y suis, peu s'en faut. Attends, c'est... Alcidon? T'y voilà justement. Est-ce lui? Quel dommage qu'un brave gentilhomme en la fleur de son âge. Toutefois, il n'a rien qui n'ait bien mérité, et grâce au bon Dieu, son dessein avorté. Mais du moins en mourant, il nomma son complice. C'est là le pis pour toi. Pour moi? Pour toi, Nourrice. Ah, le traître! Sans doute il te voulait du mal. Et m'en pourrait-il faire? Oui, son rapport fatal. Ne peut rien contenir que je ne le dénie. En effet, ce rapport n'est qu'une calomnie. Écoute cependant, il a dit qu'à ton su, ce malheureux dessein avait été conçu, et que pour empêcher la fuite de Clarisse, ta feinte pamoison lui fit un bon office, qu'il trouva le jardin par ton moyen ouvert. De quel damnable tour cet imposteur se sert! Non, monsieur, à présent il faut que je le dise. Le ciel ne vit jamais de telle perfidie. Ce traître aimait Clarisse, et brûlant de ce feu, il n'a mis ses Doris que pour couvrir son jeu. Mais monsieur, le croit-on? N'en doute aucunement. Le bruit est qu'on t'apprête un rude châtiment. Là! Que me dites-vous? Ta maîtresse en colère jure que tes forfaits recevront leur salaire. Surtout, elle s'aigrit contre ta pamoison. Si tu veux éviter une infâme prison, n'attends pas son retour. Où me vois-je réduite si mon salut dépend d'une soudaine fuite, et mon esprit confus ne sait où l'adresser? J'ai pitié des malheurs qui te viennent oppresser. Nourrice, fais chez moi si tu veux ta retraite, autant qu'en lieu du monde elle y sera secrète. Oserais-je espérer que la compassion... Je prends ton innocence en ma protection. Oh, vous me serez, monsieur, comme un dieu tutélaire. Trêve pour le présent de ces remerciements. Va, tu n'as pas loisir de tant de compliments. Voilà mon homme pris et ma vieille attrapée. Vraiment au mauvais compte aisément la dupée. Je la croyais plus fine et n'eusse pas pensé qu'un discours sur le champ par hasard commençait, dont la suite non plus n'allait qu'à l'aventure, puis donner à son âme une telle torture, la jeter en désordre et brouiller ses ressorts. Mais la raison le veut, c'est l'effet des remords. Le cuisant souvenir d'une action méchante, soudain au moindre mot nous donne l'épouvante. Mettons là cependant lieu de sûreté, tout nous ne craignons rien de sa subtilité. Après nous ferons voir qu'il me faut d'une affaire. Ou du tout ne rien dire, ou du tout ne rien taire, et que, depuis qu'on joue à surprendre un ami, un trompeur à moi trouve un trompeur ennemi. À monsieur Corneille. Corneille, je suis amoureux de ta veuve et de ta Mélite, et leur beauté et leur mérite font naître tes vers et mes feux. Je veux que l'une soit belle, et l'autre ici me semble encore si belle. Et ce qui me plaît davantage, c'est que les traits de ton visage viennent de ceux de tes écrits. De Marbeuf. Je te ferai cracher cette langue, traîtresse! Est-ce ainsi qu'on me sert auprès de ma maîtresse? Détestable sorcière! Et quoi? Qu'ai-je fait? Et tu doutes encore si j'ai vu ton forfait? Monstre de trahison, horreur de la nature, viens ça que je t'étrangle! Crache, parjure ton âme abominable et que l'enfer attend! De grâce 4 mois et tu seras content! Et je serai content! Qui te fait si hardi d'ajouter la prudence à ton de perfidie? Tenir ce compromet est une trahison. Est-ce ainsi qu'on le tient? Parlons avec raison. Que t'avais-je promis? Que tu rendrais ta maîtresse à mes désirs sensibles et la disposerais à recevoir mes vœux. Et quoi, n'est-elle pas au point où tu la veux? Malgré toi, à ce point, mon bonheur l'a réduite. Mais dis-toi ce bonheur à ma sage conduite. Jeune et simple novice, en matière d'amour, qui ne saurait comprendre encore un sépulture. Moi, qui de ce métier et la haute science, et qui pour te servir brûle ta patience par un chemin plus court en propos complaisant. J'ai su croître sa flamme en la contredisant. J'ai su faire éclater, mais avec violence, un amour étouffé
étouffée sous un honteux silence. À croire ton babil, la ruse est merveilleuse, et l'épreuve à mon goût en est fort périlleuse. Jamais il ne s'est vu de tout plus assuré, la raison et l'amour sont ennemis jurés. Et lorsque par ce dernier, dans un esprit commande, il ne peut endurer que l'autre le gourmande, plus la raison l'attaque, et plus il se raidit. Plus elle l'intimide, et plus elle semble dire, mais je vous parle en vain. Vos yeux et vos oreilles sont trop bons témoins de toutes ces merveilles. Vous-même avez tout vu, que voulez-vous de plus? Entrez, ces discours superflus reculent votre bien et font l'empire Clarisse. Allez, cublir les fruits de mon service, usez bien de votre heure et de l'occasion. Soit une vérité, soit une illusion, que ton subtil esprit emploie à tes défenses. L'un de tes discours plus outre ne s'offense. Mais j'en estimerais mon bonheur plus parfait si d'un mauvais dessein je tire un bon effet. Que de propos perdus, voyez l'impatiente qui ne peut plus souffrir une si longue attente. Divin esprit, Puissant génie, tu vas produire en moi des miracles divers. je n'ai jamais donné de louange infinie. Et je ne croyais plus pouvoir faire un désert. Il te fallait, pour m'y contraindre, Faire une belle veuve et lui donner des traits. dont mon cœur amoureux peut se laisser atteindre. L'amour me fait rimer et louer les attraits. Digne sujet de 1000 flammes, Incomparable veuve, ornement de ce temps. tu vas mettre du trouble et du feu dans les âmes. Faisons moins d'ennemis que de cœurs inconstants. Voile! Honneur aujourd'hui, conduisez vos visites et semblez rendre hommage à vos rares mérites. Vous avez rencontré tout ce que vous cherchiez. Oui, mais n'estimez pas qu'ainsi, vous m'empêchiez de vous dire, à présent que nous faisons retraite, combien de chez Daphnis je sors mal satisfaite. Madame, toutefois, elle a fait son pouvoir au moins en apparence à vous bien recevoir. Ne pensez pas aussi que je me plaigne d'elle, Sa compagnie était, ce me semble, assez belle. que trop belle à mon goût, et que je pense au tien. 2 filles possédaient seules ton entretien, et leur orgueil, enflé par cette préférence, de ce qu'elles valaient tirer pleine assurance. Ce reproche obligeant me laisse tout surpris. Avec tant de beauté et tant de bons esprits, je ne valus jamais qu'on me trouvât à dire. Avec ces beaux esprits, je n'étais qu'un martyr. Leur discours m'assassine, et n'a qu'un certain jeu, qui m'étourdit beaucoup, et qui me plaît fort peu. Celui que nous tenions me plaisait à merveille. Tes yeux s'y plaisaient bien autant que tes oreilles. Je ne le puis nier. Puisqu'en parlant de vous, sur les vôtres mes yeux se portaient à tout coup et s'en allaient chercher sur ce visage d'ange 1000 sujets nouveaux d'éternelles louanges. Ah! La subtile ruse! Oh, l'excellent détour! Sans doute, une des deux te donne de l'amour, mais tu le veux cacher. De l'amour? Moi, madame, que pour une des deux l'amour m'entra dans l'âme, jugez-en mieux de grâce. Et croyez que mon cœur choisirait pour se rendre un plus puissant vainqueur. Tu tranches du fâcheux. Bélin et chrysolite manque donc à ton gré d'attrait et de mérite. Elles dont les beautés captivent 1000 amants. Tout autre trouverait leur visage charmant. Et j'en ferais état si le ciel m'eût fait naître d'un malheur assez grand pour ne vous pas connaître. Mais l'honneur de vous voir, que vous me permettez, fait que je n'y remarque aucune rareté, vu que ce qui serait de soi-même admirable à peine auprès de vous demeure supportable. On ne m'éblouit pas à force de flatter. Revenons au propos que tu veux éviter. Je veux savoir, des deux, laquelle est ta maîtresse. Ne dissimule plus, Philiste, et me confesse. Que Chrysolite et l'autre égalent toutes deux, n'ont rien d'assez puissant pour attirer mes vœux. Si blessé des regards de quelques beaux visages, mon cœur de sa franchise avait perdu l'usage. Tu serais assez fort pour bien cacher ton jeu. C'est ce qui ne se peut, l'amour est tout de feu. Vous de qui j'ai l'honneur d'approcher, jugez pour quel objet l'amour m'a su toucher. Pour faire un jugement d'une telle importance, il faudrait plus de temps. Adieu. La nuit s'avance. Te verra-t-on demain? Madame, en doutez-vous? Là! Il m'en dit assez si je l'osais entendre. Et ses désirs aux miens se font assez comprendre.
mais pour nous déclarer une si belle ardeur, l'un muet de crainte et l'autre de pudeur. Que mon rang me déplaît, que mon trop de fortune, au lieu de m'obliger, me choque et m'importune. Égal à mon Philiste, il m'offrirait ses vœux, je m'entendrais nommer le sujet de ses feux, et ses discours pourraient forcer ma modestie à l'assurer bientôt de notre sympathie. Mais le peu de rapport de nos conditions ôte le nom d'amour à ses soumissions. Et sous l'injuste loi de cette retenue, le remède me manque et mon mal continue. Il me sert en esclave et non pas en amant, tant son respect s'oppose à mon contentement. Ah! Que ne devient-il un peu plus téméraire? Que ne s'expose-t-il au hasard de me plaire? Amour, gagne à la fin ce respect ennuyeux et rend le moins timide ou l'hôte de mes yeux. Corneille, que ta veuve est pleine de beauté, que tu l'as d'ornements et de grâce pourvue. Le plaisir de la voir, tous mes sens diminués, et traîne tant d'appât, ce serait l'acheter. Quoi que puisse à nos yeux offrir la nouveauté, rien ne les peut toucher à l'égal de sa vue. Il n'y a pas de mortel après avoir connu qui pourrait se vanter de voir sa liberté. Admire le pouvoir qu'elle a sur mon esprit. Ne cherche pas le nom de celui qui t'écrit, qui jamais ne connut Apollon ni sa lyre. Ton mérite l'oblige de te donner ses vers, et la pureté des tiens te force de le dire, qu'il n'y a rien de si beau dans tout l'univers. À Monsieur Corneille sur sa veuve, L.N. Estime qu'en revanche, je n'écoute de sang que pour toi je n'épanche. Bon Dieu, que d'innocence et de simplicité, ou pour la mieux nommer, que de stupidité, dont le manque de sens se cache et se déguise sous le fond spécieux d'une sotte franchise. Que Célidon est bon, que j'aime sa candeur et que son peu d'adresse oblige mon ardeur. Ah, qu'il n'est pas de ceux dont l'esprit à la mode à l'humeur d'un ami jamais ne s'accommode, et qui nous font souvent, sans protestation et contre les effets en mille inventions. Lui, quand il a promis, il meurt qu'il n'effectue, et l'attente déjà de me servir le tue. J'admire cependant par quel secret ressort sa fortune et la mienne ont cela de rapport, que celle qu'un ami nomme
où tient sa maîtresse et l'objet qui tous deux au fond du cœur nous blesse. Et qu'ayant comme moi caché sa passion, nous n'avons différé que de l'intention. Puisqu'il met pour autrui son bonheur en arrière, et pour moi. Adieu, mon cher souci. Sois sûr que mon âme jusqu'au dernier soupir conservera sa flamme. Alcidon, cet adieu me prend au dépourvu. Tu ne fais que d'entrer à peine t'ai-je vu. C'est m'envier trop tôt, le bien de ta présence. Et de grâce ma vie, un peu de complaisance. Et puisque je te tiens, souffre qu'avec loisir, je puisse m'ordonner un peu plus de plaisir. Je t'explique si mal le feu qui me consume qu'il me force à rougir, d'autant plus qu'il s'allume. Mon discours s'en confond, j'en demeure interdit. Ce que je ne puis dire est plus que je m'ai dit. J'en hais les vains efforts de ma langue grossière qui manque de justesse en si belle matière. Et ne répondant point au mouvement du cœur, je découvre si peu le fond de ma langueur. Doris! Si tu pouvais lire dans ma pensée et voir tous les ressorts de mon âme blessée, tu verrais un brasier bien autre et bien plus grand qu'en ces faibles devoirs que ma bouche te rend. Si tu pouvais aussi pénétrer mon courage et voir jusqu'à quel point ma passion m'engage, c'est que de mes discours tu prends pour des ardeurs, ne te semblerait plus que de tristes froideurs. Ton amour est le mien en faute de parole, par un malheur égal, ainsi tu me consoles et de mille défauts me sentant accablé, ce m'est trop d'heures, car Dieu me fait me ressembler. Mais quelques ressemblances entre nous qui surviennent. Ta passion n'a rien qui ressemble à la mienne et tu ne m'aimes pas de la même façon. Oh, quitte, mon cher souci, quitte ce faux soupçon. Tu douterais à tort d'une chose si claire. L'épreuve fera foi comme jamais te plaire. Je meurs d'impatience attendant l'heureux jour qui te montre qu'elle est envers toi mon amour. Ma mère en ma faveur brûle de même envie. Hélas! Ma volonté sous une autre asservie dont je ne puis encore à mon gré disposer fait que d'un tel bonheur je ne saurais user. Je dépends d'un vieillon, et s'il ne m'autorise, je ne te fais qu'en vain le don de ma franchise. Tu sais que tout son bien ne regarde que moi, et qu'attendant sa mort, je vis dessous sa loi. Mais nous le gagnerons, et mon humeur accorte sait comme il faut avoir les hommes de sa sorte. Un peu de temps fait tout. Oh, ne précipite rien. Je connais ce qu'on monte aujourd'hui vaut le bien. Observe ce vieillard, pourquoi te mettre en peine? À force de m'aimer, de t'acquérir sa haine. Ce qui te plaît malgré ce retardement, parce qu'il vient de toi, m'oblige infiniment. De moi? C'est offenser une pure innocence. Si l'effet de mes vœux n'est pas en ma puissance, leur obstacle me gêne autant ou plus que toi. Oh, c'est prendre mal mon sens, je sais quelle est ta foi. Qu'un baiser de nouveau t'en donne l'assurance. Oh, elle m'assure assez de ta persévérance. Je ne lui ferai tort d'en recevoir d'ailleurs, mais ne frappe plus en pour des garants meilleurs. Oh, que cette feinte est belle et qu'elle a d'industrie. On a les yeux sur nous. Laisse-moi, je te prie. Crois-tu que cette vieille en ose babiller? Adieu, va maintenant où tu voulais aller. Si pour te retenir j'ai trop peu de mérite, qu'il te souvienne au moins que c'est moi qui te quitte. Quoi donc? Sans un baiser? Je m'en passerai bien! Madrigal pour la comédie de la veuve de Monsieur Corneille. À Clarisse.
Clarisse la plus douce veine, qui sache le métier des vers. Donne un portrait à l'univers de tes beautés et de ta peine. Et les traits du passant qui te font admirer te dépeignent au vif si constante et si belle. Que ce divin portrait, bien que tu sois mortel, demande des autels pour te faire adorer. J-G-A-E-P. Cher confident de mes désirs, beau lieu, secret témoin de mon inquiétude. Ce n'est plus avec des soupirs que je viens abuser de votre solitude. Mes tourments sont passés, mes vœux sont exaucés, la joie en mots succède. Mon sort, en ma faveur, change sa dure loi. Et pour dire, en un mot, le bien que je possède, mon Philippe est à moi. Cher Philiste, à présent tes yeux que j'entendais si bien sans les vouloir entendre, et tes propos mystérieux, par leur ruse et détour, n'ont plus rien à m'apprendre. Notre libre entretien ne dissimule rien, et ces respects farouches n'exerçant plus sur nous de secrètes rigueurs. L'amour est maintenant le maître de nos bouches, ainsi que de nos cœurs. Qu'il fait bon avoir enduré, que le plaisir se goûte au sortir des supplices, et qu'après avoir tant duré, la peine qui n'est plus augmente nos délices, qu'un si doux souvenir m'apprête à d'amoureuse tendresse, et que j'estimerai chèrement ces caresses qui m'auront tant coûté, que mes malheurs finiront de volonté. Mon heure me semble non pareille. Depuis qu'en liberté notre amour m'en assure, je ne crois pas que le soleil... Ne crois pas ce murmure. Il est temps d'avancer. Baissons le tape à bord, moins nous ferons de bruit, moins il faudra d'efforts. Au secours! Au voleur! Quoi? Des voleurs, madame? Oui, des voleurs, Maurice! Ah! De frayeur, je parle! Lâche-moi, misérable! Allez, marcher, madame, il faut y aller! Touche le cocher! Sortons de pamoison! Reprenons la parole. Il nous faut à grands cris jouer un autre rôle. Où je n'y connais rien, où j'ai bien pris mon temps. Ils n'en seront pas tous également contents. Et Philiste demain, cette nouvelle su, sera de belle humeur, je suis fort déçu. Mais par où vont nos gens? Voyons qu'en sûreté, je fasse aller après par un autre côté. À présent, il est temps que ma voix s'évertue. Aux armes! Aux voleurs! On m'égorge! On me tue! On enlève madame! Amis, secourez-nous! À la force! Aux brigands! Au meurtre! Accourez tous! De race! Polymace! Les nourrices! Des voleurs! Qu'ont-ils fait? Ils ont ravi Clarisse! Quoi? Comment? Ravi Clarisse? Oui! Suivez promptement! Mon Dieu! Que j'ai reçu de coups en un moment! Suivons-les! Mais dis-nous la route qu'ils ont prise. Ils vont tout droit par là! Le ciel vous favorise! Oh! Ils en vont abattre! Ils sont morts en effet! Et leur sang, autant vaut à laver leur forfait. Pourvu que le bonheur à leurs souhaits réponde, ils les rencontreront s'ils font le tour du monde. Quant à nous, cependant, subornons quelques pleurs qui servent de témoins à nos forces douleurs. À Monsieur Corneille sur sa veuve.
la renommée est si ravie. Des milliardises de tes vers, qu'elle chante par l'univers, l'immortalité de ta vie. Mais elle se trompe en un point et voici comme je l'épreuve. Un homme qui ne mourra point ne peut jamais faire une veuve, quoique chacun en soit d'accord. Il faut bien que du ciel ce bon renom te vienne. Car je sais que tu n'es pas mort et toutefois j'adore et recherche la tienne. Te claverai. Mais voici de ces gens! Qu'est-elle devenue? Amis, l'avez-vous point vu? N'avez-vous rien trouvé qui puisse éclaircir du malheur arrivé? Nous avons fait, monsieur, une vaine poursuite. Du moins, avez-vous vu des traces de leur fuite? Si nous avions pu voir les traces de leur pas, des brigands ou de nous, vous sauriez les trépas. Mais hélas, quelques soins et quelques diligences. Ce sont là les effets de votre intelligence. Traître, ces fins, hélas, ne sauraient m'abuser. Vous devez, monsieur, rien nous accuser. Perfide. Vous prêtez l'épaule à leur retraite et vous voulez me la tenir secrète? Voici, vous fuyez. Vous avez beau courir, il faut me ramener ma maîtresse ou mourir. C'est loin sa fureur et évitons son orage. Qu'aux filles comme moi le sort est inhumain, que leur condition me semble déplorable. Une mère aveuglée, un frère inexorable. Chacun de son côté prenne sur mon devoir et sur mes volontés un absolu pouvoir. Chacun me veut forcer à suivre son caprice. L'un ses amitiés, l'autre à son avarice. Ma mère veut Florange et mon frère Alcidon. Dans leur division, mon cœur à l'abandon n'attend que leur accord pour souffrir et pour feindre. Je n'ose qu'espérer et je ne sais que craindre. Ou plutôt, je crains tout et je n'espère rien. Je n'ose fuir mon mal ni rechercher mon bien. Dur sujet sillon et étrange tyrannie. Toute liberté donc à mon choix se dénie. On ne laisse à mes yeux rien à dire à mon cœur. Et par force, un amant n'a de moi que rigueur. Il y va cependant du reste de ma vie. Et je n'ose écouter tant soit peu mon envie. Il faut que mes désirs, toujours indifférents, aillent sans résistance au gré de mes parents, qui m'apprêtent peut-être un brutal, un sauvage, et puis cela s'appelle une fille bien sage. Ciel, qui voit ma misère et qui sait mon besoin, pour le moins, par pitié, prends de moi quelques soins. Dieu, que cet obstiné me donne de tourments, que je te plains ma fille, hélas pour ta misère. Les destins ennemis t'ont fait naître ce frère. Déplorable, le ciel te veut favoriser, d'une bonne fortune et tu n'en peux user. Rejoignons toutes deux ce naturel sauvage, et tâchons par nos pleurs d'amollir son courage. Oh, l'excellent ami! Qu'il a l'esprit docile, pouvais-je faire un choix plus commode pour moi? Je trompe tout le monde avec sa bonne foi. Et quant à sa Doris, si sa poursuite est vaine, c'est de quoi maintenant je ne suis guère en peine. Puisque j'aurai mon compte, il m'importe fort peu si la coquette agrée ou néglige son feu. Mais je ne songe pas que ma joie imprudente laisse en perplexité ma chère confidente. Avant que de partir, il faudra sur le tard de nos heureux succès lui faire quelque part. Mon abord t'a surpris? Tu changes de couleur? Tu me croyais sans doute encore dans les malheurs. Voici qui m'en délivre. À ces nouveaux desseins, ta faveur résiste. Cet ami si parfait, qu'entre tous tu chéris, t'aurais pour récompense enlevé ta Doris. Le désordre éclatant qu'on voit sur mon visage n'est que l'effet trop prompt d'une soudaine rage. Je forçaine de voir que sur votre retour, ce traître assure ainsi ma perte et son amour. Oh, honte, ô crève-cœur, ô désespoir, ô rage qui venez à l'envie déchirer mon courage. Au lieu de vous combattre, unissez vos efforts afin de désunir mon âme de mon corps. Je tiens les plus cruels pour les plus favorables, mais pourquoi vous priez de m'être secourable? Je mourrais bien sans vous dans cette trahison. Mon cœur n'a par les yeux que trop pris de poison. Perfide, à mes dépens, tu veux donc des maîtresses, et mon honneur perdu te gagne leur caresse. Traître! Jusqu'ici, j'ai caché tes défauts. Et pour remerciement, tu m'en donnes de faux. Cesse de m'outrager. Où le respect des dames n'est plus pour
Contenir, c'est le quotidien des femmes. Cher ami, ne crains rien et demeure assuré que je sais maintenir ce que je t'ai juré. Pour t'enlever ma sang, il faut m'arracher l'âme. Non, non, il n'est plus temps de déguiser ma flamme. Il faut lever le masque. Il faut te confesser qu'une toute autre ardeur occupait mon pensée. Ami, ne cherche plus qui t'a ravi Clarisse. Voici l'auteur du coup, et voilà le complice. Adieu, ce mot lâché, je te suis en horreur. Je vous l'avais prédit qu'en dépit de la graisse de votre sort encore, vous seriez la maîtresse. Hélas, si à l'effet tes discours sont suivis, il ne me restait plus qu'à condamner mon fils. Madame, à votre époux c'est être assez fidèle. Trop de vertu pourrait vous rendre criminel. Lui-même, il porterait votre âme à la douceur. Quoi? Je lui donnerais Pyrrhus pour successeur? Ainsi le veut son fils, que les Grecs vous ravissent. Pensez-vous qu'après tous ces mânes enrougissent, qu'il méprisa, madame, un roi victorieux, qui vous fait remonter au rang de vos aïeux, qui foule aux pieds pour vous vos vainqueurs en colère, qui ne se souvient plus qu'Achille était son père, qui dément ses exploits et les rend superflus? Dois-je les oublier s'il ne s'en souvient plus? Dois-je oublier Hector, privé de funérailles, et traîné sans honneur autour de nos murailles? Dois-je oublier son père, à mes pieds renversés, ensanglantant l'autel qu'il venait d'embrasser? Songe, songe, Céphise, à cette nuit cruelle, qui fut pour tout un peuple une nuit éternelle. Figure-toi, Pyrrhus, les yeux étincelants, entrant à la lueur de nos palais brûlants, sur tous mes frères morts se faisant un passage, et de sang tout couvert échauffant le carnage. Songe au cri des vainqueurs, songe au cri des mourants, dans la flamme étouffée, sous le fer expirant. Peins-toi dans ces horreurs, Andromaque éperdu. Voilà comme Pyrrhus vint s'offrir à ma vue. Voilà par quels exploits il sut se couronner. Enfin, voilà l'époux que tu me veux donner. Non, je ne serai pas complice de ces crimes. Qu'il nous prenne s'il veut, pour dernière victime. Tous mes ressentiments lui seraient asservis. Eh bien, allons donc voir expirer votre fils. On n'attend plus que vous. Vous frémissez, madame. Ah, de quel souvenir viens-tu frapper mon âme? Quoi, Céphise? J'irai voir expirer encore ce fils, ma seule joie et l'image d'Hector. Ce fils que de sa flamme il me laissa pour gage. Hélas, je m'en souviens le jour que son courage lui fit chercher Achille, ou plutôt le trépas. Il demanda son fils et le prit dans ses bras. Chère épouse, dit-il, en essuyant mes larmes, j'ignore quel succès le sort garde à mes armes. Je te laisse mon fils pour gage de ma foi. S'il me perd, je prétends qu'il me retrouve en toi. Si d'un heureux hymen la mémoire était chère, montre au fils à quel point tu chérissais le père. Et je puis voir répandre un sang si précieux, et je laisse avec lui périr tous ses aïeux. Roi barbare, faut-il que mon cri me l'entraîne? Si je te hais, est-il coupable de ma haine? T'a-t-il de tous les siens reproché le trépas? S'est-il plaint à tes yeux de tous les maux qu'il ne sent pas? Mais cependant, mon fils, tu meurs si je n'arrête le fer que le cruel tient levé sur ta tête. Je n'en puis détourner et je t'y vais offrir. Non, tu ne mourras point. Je ne le puis souffrir. Allons trouver Pyrrhus. Mais non, chère Céphise, va le trouver pour moi. Que faut-il que je dise? Non, attends, non. Je suis désolée, mais là, je peux pas dire ça. Je suis désolée. Comment Pyrrhus, à son bas étage, là, il peut forcer Andromaque à soumettre? C'est pas logique. Pardon, mais non. Bien sûr que si, c'est logique. Pyrrhus a gagné la guerre de Troie, notamment en tuant Priam, roi de Troie, qui était également le père d'Hector. Et puis Pyrrhus, s'il aime vraiment Andromaque, par amour, il épargnera son fils. C'est logique. Oui, enfin, bon, tu me diras par là, j'ai quand même un peu plus de respect pour Pyrrhus que pour Oreste, ce gros lâche. En même temps, Oreste, il a beaucoup de problèmes de famille, entre sa sœur sacrifiée, son père assassiné par sa mère, son autre sœur qui veut se venger. Mais je comprends rien, qui est Horace, qui est Pyrrhus, et pourquoi tu dis que c'est un lâche, Pyrrhus? Attends, je t'explique. De base, Pyrrhus, fils d'Achille, a gagné la guerre de Troie. De base, il était promis à Hermione. Enfin non, avant d'être promis à Hermione, Hermione était promise à Oreste. Sauf que, quand il a gagné la guerre de Troie, il a pris Andromaque et son fils, comme captifs. Du coup, c'est fini Hermione, il va avec Andromaque, et Oreste, dans tout ça,
il dit rien. Et puis Andromaque, si elle aime vraiment son fils, par amour maternel, elle le protégera. Après tout, quand on est une mère, on fait tout pour son enfant. Bah non, mais pardon, mais là c'est pas logique, je comprends rien. À quel moment la meuf elle va choisir de sauver son mari qui est mort alors qu'elle pourrait juste sauver son fils? Bah alors, si tu veux, Andromaque, elle a un peu le cul entre deux chaises, tu vois. Si tu veux, là, elle a fait le vœu solennel de fidélité à son défunt époux, Hector. Mais d'un autre côté, si elle va pas avec Pyrrhus, il bute son fils. Non, mais attends, et puis en plus, Hermione, là, dans tout ça, elle se fait quand même cocu par Pyrrhus aussi. Non mais là n'est pas la question, déjà ça commence avec le combat entre Achille et Hector. Achille qui tue Hector parce que justement Hector a tué Patroclus. Excusez-moi, j'ai payé 25 € pour voir un théâtre et non pour assister à un cours de français. Est-ce qu'on peut reprendre s'il vous plaît? Que faut-il que je dise? Dis-lui que de mon fils l'amour est assez fort. Crois-tu que dans son cœur il ait juré sa mort? L'amour peut-il si loin pousser sa barbarie? Madame, il va bientôt revenir en furie. Eh bien, va l'assurer. De quoi? De votre foi? Hélas, pour la promettre. Est-elle encore à moi? Ô cendre d'un époux, ô Troyen, ô mon père, ô mon fils, que tes jours coûtent cher à ta mère. Allons, Où donc, madame? Et que résolvez-vous? allons sur son tombeau, consulter mon époux. Ma flamme est toute pure et sans rien présumer. Un cœur qui aime ne sait s'exprimer. Trêve pour le présent de ces remerciements. Ce cavalier parfait de qui je tiens le cœur. Il est temps d'avancer, baissons le tap à bord. Dit-on jamais amant de pareille imprudence? Cher ami, ne plains rien, mais demeure assuré que je sais maintenir ce que je t'ai juré. Chacun de son côté, prenne sur mon devoir et sur mes volontés un absolu pouvoir. Sans doute une des deux te donne de l'amour. Je la croyais plus fine et n'eusse pas pensé qu'un discours sur le champ par hasard commençait. Ce sont là les effets de votre intelligence. Aimer quelqu'un. Un cœur qui s'est aimé ne s'exprime pas bien. Mais tu dois ce bonheur à ma sage conduite. Que mon rang me déplaît, que mon trop de fortune, au lieu de m'obliger, me choque et m'importune. Dois-je oublier Hector, traîné sans honneur autour de nos murailles et privé de funérailles? Je ne cherche en aimant que le seul bien d'aimer.